Nyob zoo tsoom pog tsoom yawg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tij phooj ywg hmov tshua txhua leej txhua tus. Zaj kuv tham tom ntej no mas kuj yog zaj dab neeg kuj tshwm sim ntev heev los lawm thiab. Zaj no kuv kuj hnov cov pog cov yawg los cov niam cov txiv tham los lawm thiab xwb. Zaj no kuj tsis muaj ib zaj, lawv tsis muab piav ua ib lo lus lawm thiab xwb, tab sis nyob rau yav thaum ub thiaj yog ib zaj dab neeg ntev heev los lawm thiab na. Tab sis uas zaj no ho tsis muaj zaj lawm thiab ces kuv muab coj los tis coj los ua ib zaj rau peb mloog kom tau mloog ntev me ntsis thiab peb mloog ua kev lom zem xwb. Kuv kuj ntseeg tias nej cov pog cov yawg los cov niam cov txiv nyob rau tiam no los nej sawv daws kuj tseem paub zaj no tseeb thiab. Nej twg cov niam cov txiv ho paub zaj no tseeb tshaj thiab no ces nej hnov tau, nej sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv thiab kom peb cov hluas tiam tshiab no peb ho paub tshaj, peb ho paub tseeb tshaj zaj no. Txawm nyob rau yav thaum ub ces txawm nyob rau lub nyuag zos, ces txawm muaj ib tug tub hluas ces kuj loj tiv hlua lawm thiab ces kuj npaj siab tias yuav mus nrhiav hluas nkauj tham thiab yuav mus yuav coj los ua poj niam no. Tab sis nyob rau yav thaum ub ces Hmoob nyob ua zej ua zos me me xwb, ob peb tawm niag yim xwb ces twb ua lub nyuag zos lawm. Ces nyob rau yav thaud ces tej laus thaud ces ho nyob ua zej ua zos deb deb kawg nkaus li, tsis muaj Hmoob nyob coob nyiam no. Ces nyob rau yav thaud ces koj mus nrhiav poj niam yuav ces yog qhov nyuaj kawg nkaus lauj, ces yuav tsum mus ncig teb ncig chaw kom pom luag tej ntxhais thiab, ces saib tus twg yus nyiam thiab yus txaus siab ces yuav yuav los ua poj niam no ntag. Ces nyob rau thaud ces tej lub zos ces muaj kaum ntau yim xwb ces muaj tsib rau tus hluas xwb los tsib rau tus ntxhais xwb ces koj mus saib ces tsis muaj tus koj nyiam li ces koj kwv mus rau lwm lub zos lawm thiab. Thiab tej zos kuj tsis nyob ze ze, nyob deb heev li, mus tsheej hnub kev los mus ib ob hnub kev thiaj txog, mas kev deb kev ncua ntev heev li ntag. Ces nyob rau thaum ko ces tus hluas ko yuav mus nrhiav hluas nkauj rau lub tsiab peb caug ntawd, los yuav mus nrhiav poj niam yuav ces nws yuav yaum ib pab tub hluas ib yam nws nrog nws mus ua ke kom coob leej thiaj tau luag, rau qhov kev deb deb kawg nkaus, dab tsov hlob hlob kawg nkaus thiab ces tsis tau luag, ces thiaj yaum muaj neeg coob coob mus ces thiaj tau luag, ib tug thiaj pab tau ib tug thiab. Nyob rau yav thaum ub ces muaj dab muaj tsov kawg nkaus li. Ces tus tub hluas no kuj yaum tau ib pab tub hluas nrog nws mus ncig teb chaws mus nrhiav hluas nkauj tham thiab mus saib puas muaj tej tus hluas nkauj ntxim ua poj niam ces yuav coj los ua poj niam no ntag. Ces lawv kuj mus ncig ncig teb chaws tau ib nyuag tog hli thiab, ces lawv kwv mus dhau lub zos dhau lub zos lawm xwb, ces mus tsheej hnub kev ces mus txog lub zos, los mus ib ob hnub kev ces mus txog lub zos. Ces txoj kev ces kuj du du thiab, ho tej txoj kev ces twb mob phob lawm, ces tog tog mus ces ho txog tej lub zos thiab. Kuj li ntawd ces lawv kuj mus nrhiav hluas nkauj li ntawd tham ib lub zos dhau lub zos. Ces thaum lawv mus tham tau lub zos kawg nkaus pub tom ub, mas lub zos deb heev li ntag. Tas lawv mus raws txoj kev nkhaus xwb ces yog ib txoj kev deb deb kawg nkaus, lawv mus tag li tsheej tog hli ces thiaj mus txog lub zos ntawd. Ces lub zos ntawd ces ho muaj Hmoob nyob coob zog me ntsis thiab ho muaj tej tus hluas nkauj ntxim nyiam thiab. Ces tus tub hluas ntawd mus pom tau ib tug hluas nkauj ces nws nyiam heev lauj, ces nws nyiam kawg nkaus ntag, yeej xav yuav los ua poj niam kiag lawm. Tab sis rau qhov lawv lam tuaj ncig teb chaws xwb ces lawv tsis tau npaj tau dab tsi li ces yuav tsum los thov cov laus rau kom lawv pab rau mas tuaj mus coj tus ntxhais ntawd. Rau qhov nyob rau yav thaum ub ces zoo li ntawd ces lawv cov laus kuj npaj khwv lub tswv yim tias zij poj niam yuav xwb no na. Ces rau qhov deb deb kev li ntawd ces koj yuav ua cas mus tham tau nws thiab, nyob deb tag npaum. Ces koj tsis muaj sij hawm nrog nws mus tham thiab, mus tham kom nws txaus siab yuav yus ces yus cia li npaj qhov zij los yuav poj niam xwb na. Rau qhov yus tsis muaj sij hawm thiab kev deb kev ncua ntev lawm, ces koj tsum tau li ntawd xwb rau qhov koj nyiam lawm. Mas mus rau ntawm lub zos ko los rau lawv lub zos tom no yog mus txoj kev hav zoov xwb uas txoj kev phob phob uas tsis muaj ib lub zej zos kiag no mas txoj kev uas txiav mus ncaj sim no mas ib txoj kev mus li ib hnub tawm txog ob hnub tawm na. Yog koj cov neeg hluas khov kho koj mus nrawm nroos xwb ntag, ces koj mus ib hnub tawm tsaus ntuj ntais me ntsis xwb koj ua txog lawv zos thiab. Ho yog koj cov laus uas mus tsis tau ces koj mus tag li ib hnub ntau txog ob hnub li ntag koj tsum pw nrab kev xwb ntag na. Ces kwv tij no kuj mus nrog ib co txiv ntxawm los ib co kwv tij Hmoob nyob rau hauv thov nrog lawv nyob ob peb hnub kom tau nrog tus hluas nkauj tham kom sib paub me ntsis rau. Ces thaum kom tham sib paub me ntsis ntawd ces ub tus hluas nkauj no kuj ib tug hluas nkauj txawj hais lus nkawd thiab, thiab lawv kuj so yog ib tug ntxhais uas zoo yuav poj niam kawg nkaus ntag. Ces thiaj npaj siab tias ub peb los tsev ntawd peb yuav npaj txhij neeg, peb yuav tuaj mus zij tus hluas nkauj no ua kuv tus poj niam ntag, rau qhov kuv nyiam tus hluas nkauj no dhau heev lawm thiab kuj yog ib tug ntxhais uas zoo kawg nkaus thiab. Ces thaum ntawd lawv thiaj npaj siab ntawd ces lawv thiaj pib los txoj kev uas tsis muaj ib lub zos ntawd, mas txoj kev ntawd los li tag li ob hnub kev los txog ib hnub kev ntawd ntag na, yog txoj kev deb kawg nkaus ntag. Ces hnub ntawd lawv thiaj pib los tom lawv lub zos tod los ces lawv los ib hnub tsaus ntuj ntais ces thiaj kuj los txog lawv lub zos thiab. Ces lawv yog cov tub hluas, Tes lawv los ib hnub tes kuj txog lub zos lawm thiab, lawv yog ib tug tub hluas xwb tes lawv kuj los nrawm nrawm thiab xwb tes. Tes lawv los ib hnub tes kuj txog lub zos lawm thiab tes thiaj los seb laj rau cov laus thiaj los thov cov laus tias, Ub, niam thiab txiv, kuv mus pom ib tug ntxhais no puag tom lub zos puag tod, lub zos mus tag ib hnub kev ntag. Yog ib tug ntxhais zoo nkauj thiab nquag kawg nkaus, kuv nyiam heev li, kuv xav yuav tus ntxhais no ua kuv tus poj niam lawm. Tes thov niam thiab txiv neb ho txhij neeg thiab pab kuv mus yuav tus poj niam no rau kuv lauj no tes leej txiv thiaj li txhib tsuj tsuag tau ib co kwv tij thiab ib co laus mus ntsis kom yog thaum tus hluas zij tau tus poj niam ntawd los lawm tes yuav txhib cov neeg coj mus ua xab xo kiag tes lawv mus ib zaug tod los xwb. Rau qhov kev deb deb kev ncua ntev thiab tes koj laj laj mus los, koj tsuas coj los txog tsev xwb koj tsis rov qab mus xab xo tes yuav sab kawg nkaus li. Tes thiaj li npaj neeg tau txaus nws mus ua ib yam ntawd na. Tes thaum lawv thiaj mus nyob rau kiag tom ntug zos es npaj tos seb thaum tus ntxhais tawm qhov twg, nws tawm ib leeg xwb tes yuav npaj zij ntag no na. Tes thaum ntawd tes ub tus tub hluas ntawd kuj mus nrog tus ntxhais ntawd tham niaj hmo thiab. Tes kuj muaj tus hluas nkauj uas nws tham ko mas tsis tias nws tsis tau mus nrog, nws kuj muaj ib tug hluas nraug nyob lub zos ko thiab tes tus hluas nraug ko tes niaj hmo tuaj nrog nws tham thiab lauj, tes yeej tham tsis tau coj tsis tau mus qhov twg tes thaum nws tus hluas nraug nyob kev deb tuaj nrog nws tham tes tham tham ib me ntsis xwb rau qhov yus tuaj ntxov me ntsis tes ib me ntsis xwb tes tus hluas nraug nyob zos tib tuaj thiab lauj. Tes lawv peb leeg nyob tham pem ib hmos xwb tes nyias tham nyias thiab sawv daws tham pem ua kev lom zem ua si ib hmos xwb. Tes thaum nkees nkees lawm tes tus hluas nkauj kuj mus pw tes nkawd nyias los nyias tsev lawm xwb. Tab sis tus hluas nraug kev deb tes nws yeej los nyob rau puag tim ntug zos tim cov kwv tij tim no xwb ntag na. Es npaj tos thaum twg tus hluas nkauj tawm qhov twg ib leeg tes yuav npaj zij yuav xwb ntag no na. Tes tus hluas nkauj ko tes nws kuj twb muaj tus hluas nraug swm swm ko nkawd kuj twb tham tau ntau xyoo los lawm thiab npaj tos sib yuav lawm thiab xwb. Tab sis nkawd ho tsis tau sib yuav, xyov li cas nkawd tsis tau sib yuav xwb ntag na. Tes thaum uas tus hluas nraug kev deb tuaj tes nws kuj nrog nkawd ob leeg tham pem ua kev lom zem tso dag tso luag xwb. Tes nyob rau yav thaum ub tes cov hluas kuj tsis tau coj nruj nruj li nyiam no thiab. Tes sawv daws mus tham ib tug hluas nkauj xwb los kuj tsis ua cas thiab. Tes nyob rau yav thaum tes kuj sawv daws kuj tso dag tso luag tham pem ua si xwb tes txawm tias luag tej tuaj nrog yus tus hluas nkauj tham los sawv daws nyob ua ke sib tham pem ua si xwb tes yeej tau kawg nkaus li os, yeej tsis ua cas li ntag. Tus hluas nraug kev deb kuj niaj hmo mus nrog tus hluas nkauj nyob npaj zov tos seb thaum twg nws tawm twg. Tes nws niaj hmo nws nrog tus hluas nkauj nyob los kuj noog tias tag kis koj yuav mus twg los hnub kaj ntug koj yuav mus ua dab tsi thiab. Tes kuj noog li ntawd thiab. Tes kuj zov tos peb hmos lawm tab sis kuj tsis pom tus hluas nkauj tawm mus kev deb qhov twg li. Tes txawm tos peb hnub dhau mus lawm tes txawm muaj ib nyuag hmo tes nws rov qab mus nrog tus hluas nkauj tham thiab. Tham tham ib me ntsis tes tus hluas nraug kev deb kuj tuaj nrog sib tham pem ua ke niaj hmo niaj hmo li ntawd thiab. Tes tus hluas nraug kev deb txawm noog tias kaj ntug koj yuav mus dab tsi no rau tus hluas nkauj tes nws txawm hais tias kaj ntug nws mus sawv ntxov mus ev dej thiab no tes ub tus hluas nraug no twb npaj siab qoos qoos lauj. Ho tus hluas nraug nyob hauv zos ko tes nws tsis paub dab tsi tes nws twb npaj tias yuav zij no tes nws yeej tsis paub dab tsi tes tag kis xwb tes tus hluas nkauj txawm mus ev dej. Tes tus hluas nyob kev deb ko nws txawm npaj neeg khov kho txhij khov kho yuav mus zij no na tes txawm mus nyob nram kwj ha tos nram tus dej lawv niaj hnub mus kwv nram li rau qhov tus hluas nkauj twb qhia tias nws yuav mus kwv dej rau nrad no tes lawv twb npaj neeg khov kho nyob nram ntug kev tos ntag, tos tus hluas nkauj tuaj yuav zij xwb na. Tab sis thaum lub sij hawm ko mas cov neeg sawv ntxov tuaj mus ev dej kuj coob heev li ntag. Tes koj yuav mus zij kiag hav dej tsis tau tes koj zij nrab kev xwb ntag. Tes lawv tab tom nyob ntug kev zij xwb ntag tes kuj pom neeg tuaj mus coob coob mus no nrad thiab muaj neeg dhau daws no nrad lawm thiab. Tes kuj tos tos cas tsis pom tus hluas nkauj tshwm tom ncauj ke ntag, nws ib leeg xwb tsis muaj twg nrog nws tes lawv npaj khov kho yuav npaj zij ntag tes tus hluas nkauj tuaj txog ntua ntag tes lawv txawm muab tus hluas nkauj zij nqa hlo lawm lauj tes hluas nkauj qw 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 tes muab pom pom qhov ncauj lawm xwb no na. Tes thaum uas coj los txog pem chaw no tes thiaj txhij hlo ob tug laus pob tab lawv tuaj mus xab xo. Tes thaum mus xab xo los tag tes tiav tag lawm tes lawv thiaj npaj nraum nroos los mus tsev rau tsaus ntuj lawm thiab. Tes thiaj rau siab nraum nroos los mus txog tsev tes los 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 tab tsaus ntuj me ntsis tes kuj txog tsev thiab, rau qhov lawv coob thiab lawv npaj riam phom khov kho tes kuj tsis nco ntshai dab tsi thiab no na. Tes lawv thiaj rau siab txog tsev tes thiaj coj tau tus poj niam los nrog tus tub hluas ntawd ua neej lawm thiab no. Tab sis qhov teeb meem yog tias tus hluas nkauj twb muaj tus hluas nraug uas swm swm lawm, tes nws tus hluas nraug ntawd yog tus hluas nraug kev deb tuaj xwb nws tsis tau paub tseeb puas tsawg thiab tes thaum los coj los ua neej tes nws tsis kam nrog tus hluas nraug ua neej lauj, tes nws nco nco nws tus qub hluas nraug lauj, tus hluas nraug nyob tom zos ko lauj, tes tsis xav nrog nws nyob, tsis xav nrog nws pw, tsis xav nrog tus hluas nraug kev deb na nyob noj ua ke li ntag, rau qhov yuav tau los poj niam los tus poj niam tsis kam nrog tus txiv nyob pw lauj. Tes ua tiag ua tiag ntxias, kwv ntxias kom seb ib hnub tom ntej no nws puas yuav kam los nrog yus nyob, puas kam nrog yus ua neej xwb lauj. Ces tus hluas nkauj ces xav tig suab, xav tig rov qab mus tom zos los kev deb kev ncua ntev thiab mus dab tsov hlob hlob thiab ces yuav mus tsis tau thiab lauj. Ces tsuas pom niaj hnub quaj tig ntsia rov qab xwb, tsis xav nrog tus txiv tshiab no, tus txiv leej txiv ua neej li ntag. Ces tus leej niam kuj tiag huv tiag nyob thiab tab sis tsis nrog tus leej txiv pw ib hmos ua ke li ntag, pw tias nyias kauv nyias pam nyias nyob nyias ib sab xwb ntag. Tus leej niam tsis pub tus leej txiv tsav ze ntag no na. Ces nyob nyob tau ib nyuag tog hli uas txog li ib nyuag nrab hlis lawm thiab ces kuj xav tias yuav coj mus xyuas niam tais nkawd thiab rau qhov twb ntev ntev yuav coj mus xyuas niam tais nkawd tsam nws nco nco niam tais thiab yawm txiv thiab no ces yuav coj mus ntsib niam ntsib txiv thiab mus pom niam pom txiv thiab kom seb tus poj niam puas yuav zoo siab, puas yuav ua ib siab sau siab nrog nws ua neej no thiab mas seb niam txiv thiab dab laug lawv puas ua tiag ntuas nws los nrog tus leej txiv ua neej no ces nws kuj xav li ces txawm coj tus ob niam txiv txawm pib tuaj mus xyuas niam tais no na. Ces thaum tuaj mus ces tus leej niam ces tsis tos tus leej txiv ntag, khiav li khiav xwb ntag. Tus leej txiv kuj cov, tab niam txiv txawm rau rau siab tuaj mus ntag. Tab thaum mus txog nrab kev ces tus leej niam tsis xav nrog tus leej txiv mus ua ke lawm ces tus leej niam txeeb hlo ntej mus ces leej txiv ho caum caum thiab tus leej niam ho nres hlo tsis xav mus thiab ces hais kom tus leej txiv mus tus leej txiv xwb, tus leej niam rov qab. Yog tus leej txiv yuav mus no ces tus leej txiv mus tus leej txiv ib leeg xwb, tus leej txiv rov qab no tus leej niam mam mus xwb no na. Ces yeej tsis kheev tus txiv nrog tus leej niam mus ntag, nyias mus nyias xwb no na. Ces tus leej niam xav kom nws mus ib leeg xwb ntag, rau qhov txog nrab kev kuj ze zos thiab ces ob tug niam txiv kuj sib twv sib twv mus li ko tias mus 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 ces yuav txog zos thiab tab sis tsis tshuav ib ntu kev ho deb thiab lauj ces hnub twb pib poob twb yuav tsaus ntuj tam sim ntag. Ces ob tug niam txiv saib zoj ub tsis tau yuav tsaus ntuj lauj, koj niam, koj tsis mus ua plhus li ces hnub no wb mus tsis txog niam thiab txiv ces ntshe hmo no yuav tau pw no ib hmos rau. Mas ntawm ko muaj lub tsev teb uas Hmoob kuj tuaj ua yeeb txog ntawm ko thiab ces lawv kuj lub tsev teb nyob rau ko thiab na. Ces yog lub tsev teb kuj nyob kuj muaj ntsis deb zos tsem tsawv thiab mus tom zos yuav tag li tsib rau sij hawm thiab yuav tsaus ntuj ib me ntsis thiab cav thaum ub ces dab tsov hlob hlob ces koj kuj tsis tau luag maub dub mus thiab. Ces ob tug niam txiv txawm ib tug hais ib tug kom cia li nyob rau ntawm lub tsev teb no so rau hmo ntawd ces nkawd txawm pib muab mov coj los thau noj. Ces tus leej niam yeej tsis xav noj ces tus leej niam yeej tsis kam nrog tus leej txiv noj li ces nws nqa hlo ib qho mus noj nws noj nws lawm xwb. Ces thaum nkawd noj hmo tag ces hnub twb pib tsaus lawm ces thaum ko ces tus leej txiv tias ub koj niam, tsaus ntuj ces wb mus nyob rau hauv tsev, cas tsis tau luag, dab tsov kev deb kev ncua ntev thiab ces dab tsov hlob hlob thiab ces wb mus nyob hauv tsev thiaj tau luag nyob, nyob rau nram no twb yuav tsaus ntuj ces tsis tau luag nyob, wb mus nyob rau hauv tsev lauj. No ces tus poj niam tsis kam, tus leej txiv hu rub mom rub tes mom twg los kuj tsis kam mus hauv tsev ntag. Ces rub rub ces ntuj nyuav pib tsaus ntuj zem zuag xwb ntag, twb tsis tsaus ntuj thiab. Nyob rau hav zoov ces tsaus ntuj, nyob rau ntawm tej teb xwb ces kuj yeej tseem pom kev kawg nkaus thiab. Ces cas txawm hnov dab tsi rov cuag phawv pem roob los lauj, tig toog tig toog los xwb ntag lauj. Ces tus leej txiv tias ub koj niam, tsis tau, dab tsov hlob hlob tsis dab yog tsov los lauj ces wb cia li mus nyob hauv tsev xwb tsis tau luag nyob lawm. No ces tus leej niam kuj yeej tsis kam ntag. Koj mus ces koj mus nyob koj xwb, kuv yeej tsis kam mus, kuv yeej tsis mus, kuv yeej tsis nrog koj nyob ntag. No ces tus leej niam yeej tsis kam los hauv tsev li ntag. Rub mom twg los tsis kam los li, tus leej txiv rub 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 kawg nkaus li tsis kam los li ntag. Ces twb pliag zoj xwb mas cov uas dov cuag phawv pig poog pig poog pem ko los mas los los txog ntua qab teb qaum teb ntag lauj. Ces tus leej txiv tias koj niam, tsis tau lauj, wb cia li nkag hauv tsev xwb, tsis li ib pliag dab tsov los tom wb ntag lauj. Zaum no ces wb cia li nkag los hauv tsev xwb, koj tsis nkag los ces kuv tso koj cia no ntag ho. Tus poj niam kuj tawv ntxhias tsis kam los hauv tsev li ntag. Tus leej txiv tias koj niam, koj tsis kam los tiag no ces kuv kaw qhov rooj ntag lauj, kuv yeej tsis qhib, tsam koj hu kuv yeej tsis qhib qhov rooj rau koj ntag. Tsuas lawv los ze ze na, dab tsov los ze koj los mas los, koj tsis los tiag mas ib tsam kuv yeej tsis qhib qhov rooj rau koj tiag ntag na. No ces tus leej niam kuj twv ntxhias tsis kam los mus hauv tsev ntag. Tus leej txiv thiaj nkag los hauv tsev lawm, rau qhov thaum ko tej suab nrov cuag phawv ko los twb los ze ze lawm. Ces tus leej txiv thiaj kaw hlo qhov rooj muab ntsia ruaj ruaj rau ntag, tej tsev teb uas lawv tuaj nyob ua yeeb ko mas tej tsev ruaj ruaj kawg nkaus xwb ntag na, rau qhov yav thaum ub muaj dab tsov hlob hlob no, ces ua tej tsev ruaj ruaj ko xwb ntag. Ces tus leej txiv txawm muab lub qhov rooj ntsia ruaj ruaj lawm. Ces twb pliag zoj xwb ces tus leej niam cia li hu tus leej txiv ceev ceev ntag, koj txiv, zaum no ces koj tsis qhib qhov rooj kuv los ces dab tsov yuav tom kuv lauj no ces tus leej txiv tias koj niam, puas tab kuv twb tias koj yuav los ces los, chim no koj hu kuv mas kuv pab tsis tau koj lawm, kuv qhib kiag qhov rooj ces wb ob leeg tseem yuav tuag tag nrho ntag lauj. Zaum no ces kuv pab tsis tau koj lawm. Ces tus leej niam thiaj li, koj txiv, wb twb ua ib zaug niam txiv ces zaum no ces koj pab tsis tau kuv ces thov koj tuav kuv tus niam tes ruaj ruaj na, Ces txawm muaj ib lub qhov tsev thiab tus leej niam txawm cev ib tug ntiv tes nkag rau qhov tsev tias, koj txiv, yog koj hlub kuv tiag no ces koj tuav kuv ntiv tes no ruaj ruaj na no. Ces tus leej txiv cia li tuav tus leej niam txhais tes ruaj ruaj xwb lauj. Ces tus leej niam mas tsheej nkuj nkaws xwb ntag. Nyob nyob me ntsis ces tus leej niam hais rau tus leej txiv tias, koj txiv, txiav txiav txij hauv caug lawm lauj. Twb ib pliag zog tias txiav txiav txij duav lawm, ib pliag zog xwb tias txiav txiav txij hauv siab lawm no. Ces ib pliag ntxiv thiab ces tus leej niam cia li vau dov pag hauv av lawm xwb. Yog dab tsi los muab tus leej niam haus ntshav los dab tsi los tom tus leej niam lauj. Ces tus leej txiv ntshai thiab ces cia vau dov pag hauv lawm ces tus leej txiv cia li nkaum twj ywm hauv zos twj ywm hauv tsev ko lawm xwb ces tsis nti li ntag. Ces mloog zoov thiab puas hnov dab tsi nrov lawm xwb. Ces mloog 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 ces kuj ntsiag nti ib hmo lawm xwb. Ces nyob nyob ib nyuag hmo tag kaj ntug pom kev ces pom kev kaj lug pem tej hnub twb tuaj ziab lawm. Ces leej txiv thiaj qhib qhov rooj los saib no, ub yuj, tus leej niam tib tuag ib tug qhuav qhawv lawm xwb, xyov dab tsi los muab tus leej niam haus ntshav tas li lauj. Ces xam pem tej nram tej tsis muaj dab tsi ces tus leej txiv saib tus poj niam ces txaus ntshai heev lawm ces cia li tso sam dhia khiav rov qab los mus tsev lauj. Ces los tsev nrawm nrawm li, ces dhia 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 khiav khiav xwb ces los los tsev ces ib nyuag tav su xwb twb los txog tsev lauj. Tus leej txiv yawg thiaj tias, ub, tub, koj twb los tsev lawm cas koj tsis coj nyab los es nyab dua twg lawm? Los nyab nyob rau niam tais nyab tsis los lawm, yog neb mus ib nyuag hmo xwb cas neb twb los lawm thiab no. Ces tus tub thiaj tias, txiv, kuv txiv, nyab tsis mloog kuv hais ces xyov dab tsi los muab nyab tom lawm. Nag hmo kuv kom nyab los nrog kuv nyob hauv tsev nyab kuv tsis kam ces dab tsi nrov npis nphoo pem, nrov cuag phawv pem roob no ces kuv thiaj tias nyab los los tsis los ces kuv kaw rooj ces nyab tsis kam kiag ces twb los ze ze lawm ces kuv thiaj kaw qhov rooj ruaj ruaj lawm. Ces nyuag me ntsis ces nyab txawm cev tes ko tuav ces nyab txawm tias txias txias hauv ko taw, txias txias hauv caug, txias txias hauv duav, txias txias hauv siab no ces nyab cia li vau nrov poog lawm xwb. Ces tag kis kuv sawv los saib ces nyab ua ib tug qhuav qhawv lawm xwb tsis tshuav ib qho ntxhav li ntag, ib tug pluav tag lawm li. Xyov dab tsi los cia li muab nyab haus ntshav tag, xyov dab los tsov los muab nyab haus ntshav tag lawm no. Ces tus tub txawm los txog tsev ces txawm los tham li tias, ub, tus leej txiv saib zoj, tus leej txiv yawg saib zoj tsis tau lauj. Li no mas tsis tau, peb tsis tshuav neej tshuav tsav thiab, peb tsum mus saib tus nyab seb tus nyab tuag los ciaj lawm. Yog tuag lawm no ces peb muab faus, ciaj lawm peb tsum kho rov qab, tseem ciaj no peb tsum muab coj los tsev na, ua li no tsis tau. Thiaj txhib hlo ib co kwv tij hluas thiab tus leej txiv thiab tus leej tub thiaj rov qab mus saib, saib tus nyab ua li cas lawm. Mus txog ntua chaw xwb hnub twb pib poob qho lawm, saib zoj ub tus nyab tuag ib tug qhuav qhawv li. Ntshe nag hmo dab los muab tus nyab haus ntshav tag lawm, tus nyab ua ib tug qhuav qhawv lawm xwb. Ces thiaj li muab tus nyab coj los saib zoj tsis tau, zoo li no ces yeej coj tsis tau mus ua kev cai dab qhuas tom tsev lawm ces cia li muab coj mus faus kiag tsis deb pem lub tsev teb puag pem qaum kev puag pem ntag, ib qho qhov deb pem. Ces caw khawb tsuj tsuag lub qhov dog dig xwb ces cia li muab faus kiag rau ntawd, muab faus tsuj tsuag rau ntawd xwb. Ces hmo ntawd ces lawv saib zoj ub tsaus ntuj lawm ces peb rov qab tsis tau lauj, ces peb hmo no yuav tsum pw lub tsev teb no ib nyuag hmo kaj ntug pom kev rau peb mam rov qab mus tsev. Ces hmo ntawd ces lawv rov qab los pw rau ntawd na. Ces lawv txawm noj tsuag hmo xwb nce hlo chaw pw kaw hlo rooj ruaj nrees me ntsis xwb, cas txawm hnov kiag tej lub suab nrov pig poog puag tim roob los ntag, nrov cuaj li phaw los li ntag na. Mas lawv nyob zoo mloog xwb rau qhov tsev teb khov kho ces kuj tsis ntshai dab tsi lawm thiab. Ces lawv kuj pw ib hmo, ib co pw ib co ho nyob thiab, ces kuj ua li ntawd ib nyuag hmo ces kaj ntug pom kev ces lawv kuj mam rov qab los mus tsev. Ces qhov riam phom khov kho thiab kuj tsis rov qab ntshai dab tsi lawm thiab. Ces kuj los txog tsev lawm thiab. Ces zaj no mas kuv kuj hnov coob leej coob tus tham los lawm thiab, tab sis ib tus ho muab tham ib qho txawv lawm thiab ces kuv muab coj los tham li no thiab xwb, ces kuv muab coj los txuas coj los tham ib zaj li no rau peb mloog. Ces zaj kuv tham no kuj yog ib zaj coj los xaus thiab xwb, peb sawv daws mam sib ntsib rau lwm zaj tom ntej no.